fashion you see tonight was created by... Oh my God. Please, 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 and out of the water is beach bombshell Sabrina Carpenter. Did you know the bikini was so scandalous that no model wanted to wear one on the runway? So they had to sub in a cabaret dancer. Well, you see much more than that on the runway these days, am I right? Iman Hammam dives right in wearing custom jacquemus. En garde! During the 1960s, the Paris fashion scene was dominated by two houses, Courrèges and Paco Rabanne, whose space-age fashion opened this decade. Let's go now. La hot like a VU. And it looks like now we're transitioning to the 70s in hope of scoring a Fais monter, fais descendre, wap, fais bon da wap, 6 fan. Coupez la bête, mais non, pas pour y bailler. J'ai un camodé fort, mais il est pas méchant. Alors, ma fait bon da toute la nuit, étape par étape, fais monter, descendre. Coupez la bête, dans la bête, soupez la bête. Wap, ding, ding, don't position. Wap, ding, ding, don't position. Wap, ding, ding, don't my girl. Wap, ding. These 5 looks honor the Battle of Versailles, when 5 French designers took on 5 American contemporaries. The Americans included 11 black models, which became one of the most iconic moments in fashion. As you've probably noticed already, this decade is all about pure color. The looks are inspired by Studio 54 and the Parisian nightclub Le Palace. Oh, take me back. Now we take a flying kick into the 80s with a tribute to martial arts.
feel like this is a reveal. Who is it? Can anyone see? Oh, no, it's global superstar Bad Bunny. Okay, let's go. Dime, esto es lo que tú querías. Yo soy fino, este trap de galería. Tú eres un charro, Rocky de aquí, una porquería. Yo un campeón, Rocky marciano. I'm getting FOMO. This looks fun. I want to join. Come on, put me in, coach. I'm going to get into the action. Hold my mic. I'll be right back. Tanta plata que me gusta que me chapen. Por eso le meto todo el tío. Ustedes no saben lo que es estar en alta mar. Cuando siento que la zafata te ma. Lo que tira el 500 mira en el put. Por eso tu opinión me importa cero. Por eso tú estás 101 en el top 100 y yo estoy primero. Ya no son traperos, ahora son pocoteros. Más que tú estás cobrando mi barbero. Ey, bebiendo mucha champaña, nunca estamos secos. Primero llego Verstappen, después llego. Si Pablo me viera, dirá que soy un berraco. Queda hablando miel y yo lo mío por Monaco. Bebiendo mucha champaña, nunca estamos secos. Están hablando solo, están hablando con el alcohol. Signo del dinero, ese es mi nuevo zodiaco. Prendo un puro, la familia está. Wow. La familia está. Worked up a sweat there. I'm a little out of practice. En el mundo de VOGUE. This square is bigger than it looks. Okay, I'm ready. Okay. We take a forehand smash into the noughties now. Anyone for tennis? I bought my racket. Hola modelo que salgan bow. Quiere que la lleve a dial y le meta dembow. Sabe que está llenando como un go. Sí, 787 de cabrón. Aunque me mude pa' mal, te va a hacer el go. Con Bonnie no le va. Tú dime que lo contas. Yo no la mosteo, la monto en el ghost. Sí, se frizó el internet. Apagamos el disco si subimos un post. California Love, ey. Ando por el West Coast, rompiendo la dieta, hago caratos, ey. Pero primero te comes el totito por la mañana. Ti que te preño, consigue la nana, ey. Ahora speaking English, americana. Parezco modelo, francesa, guyana. Si fuera mujer, yo fuera Madonna, yo fuera Rihanna. Implantamos moda, Mariana y Silvana, ey. Sí, ey, bow. Ahora sin modelo, fotito pa' bow. Tanto los modelos que salen en bow. How magnificent is this? It's French NBA superstar Victor Wembanyama, joined by French track and field legend Marie-Josée Pérec, with an assist from Gigi Hadid.